Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan kerukunan keluarga Bakumpai kembali melakukan aksi sosial untuk penanganan musibah banjir di Kalimantan Selatan. Kali ini sasaran nang akan dibantu adalah Masjid At-Taqwa di Jalan Ahmad Yani Pal 3,5 Banjarmasin nang terdampak banjir atau di dalamnya ada pengungsi. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Kerukunan keluarga Bakumpai kembali melakukan aksi sosial untuk penanganan musibah banjir di Kalimantan Selatan. Kali ini sasaran nang akan dibantu adalah masjid nang terdampak banjir atau di dalamnya ada pengungsi. Ketua Umum KKB Pusat Yuni Abdi Nur Sulaiman bersama puluhan relawan KKB menyusuri ruas-ruas jalan untuk menuju masjid nang akan dibantu peralatan sholat, nasi bungkus, wan obat-obatan. Mulai baisukan hingga kamarian Sabtu, 23 Januari 2021, Masjid At-Taqwa di Jalan Ahmad Yani Pal 3,5 Banjarmasin adalah masjid nang pamulaan disinggahi rombongan relawan KKB ini. Lagi, mohon lagi. Lihat sini. Mudah-mudahan berkat. Amin, amin ya Allah. Dan anak-anak sini. Panjang umur. Lagi, lagi, lagi. Selain itu, relawan KKB jua membawa peralatan wan mesin penyedot banyu untuk melakukan aksi babarasih masjid. Ketua Umum KKB Pusat, Yuni Abdi Nur Sulaiman, wayah takuni Prima TV menyatakan, kali ini KKB bisa kembali membantu korban banjir dengan menyerahkan 1.000 paket makanan wan obat-obatan wan peralatan sholat. Selain itu, bubuhan relawan KKB ini, ujar Yuni Abdi Nur Sulaiman, bergotong royong membersihi masjid nang menggandeng barisan pemadam kebakaran untuk melakukan penyedotan banyu nang masuk hingga ke dalam masjid. Kalau memungkinkan, minimal enam titik sudah siapkan. Enam titik ke masjid. Oke. Yang mana kita akan, insya Allah, kita bersama-sama membersihkan masjid, oke, dan juga membantu perlengkapan untuk sholat, untuk beribadah. Oke. Jadi alhamdulillah ada sarung, oke, dan obat-obatan yang lain. Ada berapa yang dikerahkan, Bang, anggota apa, dari KKB yang dilibatkan dalam Alhamdulillah, ini yang ada kita yang pasti sudah ini ada 20 kita ini yang satu titik ini. Berarti nanti akan terus menyedot-nyedot tempat ibadah, Bang, lah? Oke, yang mana yang masih terendam banjir, kita akan ini sedot airnya lagi, dan alhamdulillah kita sudah bawa pompa dan juga kita ada kerjasama juga sama BPK juga. Oke. Siap. Oke. Selain menyedot, apa aja tadi, Bang, kegiatannya? Selain membersihkan untuk masjid, kita ada membantu untuk perlengkapan sholat, dan juga kita ada ini untuk paket nasi bungkus dan obat-obatan untuk bagi yang ada pengungsi yang ada di sini. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, menyatakan kegiatan ini sebagai bentuk kepedulian KKB, bahkan kegiatan sosial nang dilakukan KKB sudah nang kesekian kalinya untuk membantu warga nang terdampak banjir. Pengurus KKB ini pun mengingatkan warga untuk menjaga kesehatan karena musibah banjir ini bebarengan dengan adanya wabah virus corona. Baik ya, saya menyambut baik yang dilakukan oleh Ketua Umum KKB. Ini adalah salah satu kepedulian kerukunan keluarga Bakumpai terhadap bencana banjir yang melanda Kota Banjarmasin. Secara kelembagaan, terpisah sebagai saya sebagai pengurus KKB, secara kelembagaan saya sebagai anggota DPRD dan wakil ketua DPRD. Ya. Artinya semua elemen kepada semua relawan, ya, untuk melakukan aksi-aksi seperti ini, ini saya rasa mungkin langkah baik membantu semua yang kena terdampak yang sebenarnya. Saya rasa upaya-upaya ini, saya rasa mungkin mengucapkan terima kasih luar biasa bagi Yuni untuk melakukan kegiatan kemanusiaan ini yang selalu peduli, tidak jauh berbeda dengan almarhum-almarhum abah beliau yang selalu peduli dengan masyarakat. Saya rasa mungkin kita sambut baik sekali dengan langkah-langkah beliau, ya, seperti ini yang adalah. Mudah-mudahan yang lain sebenarnya bisa mengikuti. Sementara itu, pengurus Masjid At-Taqwa Banjarmasin, Muhammad Busairi Ahmad, merasa sangat bersyukur lantaran kegiatan relawan KKB ini sangat membantu hingga membuat kenyamanan bubuhan jamaah nang ingin menunaikan sholat. Kegiatan ini, ujar Muhammad Busairi Ahmad, patut dicontoh oleh relawan lainnya. Kami dari pengurus Masjid At-Taqwa, dari yayasan dan badan pengelola, kami ini sangat berterima kasih kepada Pak Yuni yang memberikan bantuan. Ternyata masjid kami ini sudah 4 hari terendam air. Alhamdulillah kemarin salat Jumatnya bisa dilaksanakan dalam keadaan sholat masjid. Alhamdulillah. Bersyukur dan alhamdulillah. Mudah-mudahan ke depannya masjid ini akan lebih semarak lagi dan syiar-syiar akan lebih bermanfaat lagi karena kami sebagai pengurus. Selain Masjid At-Taqwa Banjarmasin, relawan KKB jua akan menyambangi Masjid Nurul Huda Pal 6, Masjid Al Muhajirin Komplek Rahayu Jalan Pramuka, Langgar Ashabul Maimanah wan Majelis Taklim Bani Ismail di Jalan Banjar Indah Permai, Masjid Al Faizun Jalan Garuda Beruntung Jaya, wan Masjid Miftahul Jannah Komplek Persada Permai, wan di Komplek Persada Raya 3 Jalur 25 Batola.